Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Nkhani Mawa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana kwa poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wayamikira utsogoleri wa malemu John Magufuli wa mdziko la Tanzania. Katemera wonjezera wa COVID-19 afika mdziko muno mwezi wa Mei usanathe. Munkhani zina unduna wa zamalo ukulingalira zokhazikitsa komiti yowunika nkhani zamalo. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tateni tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira utsogoleri wa mtsogoleri wa dziko wa mtsogoleri wakale wa dziko la Tanzania malemu John Magufuli. Achakwera malankhula izi mu mzinda wa Dodoma mdzikolo pamwambo wa mapemphero a maliro a Magufuli. Iwo anati utsogoleri wa malemuwa udzapitiriza kupereka chitsanzo chabwino kwa atsogoleri a maiko a mu Africa kuti iwo ndi anthu ake akhoza kukwaniritsa maloto awo ngakhale izi zimaoneka ngati zosatheka. Ena mwa atsogoleri a maiko aku Africa amene anali nawo pamwambowo ndi a Emerson Mnangagwa a mdziko la Zimbabwe, a Felix Tshisekedi a mdziko la Democratic Republic of Congo, komanso a Edgar Lungu a mdziko la Zambia. Magufuli anamwalira kamba ka nthenda ya mtima sabata yatha ndipo anali ndi zaka 61. Katemera owonjezera wa COVID-19 wa AstraZeneca wokwana 1,260,000 akuyembekezeka kufika mdziko muno mwezi wa Mei usanathe. Mlembi mkulu mu nduna wa zaumoyo a Charles Mwamsambo wati boma liwonetsetsa kuti katemerayi adzibwera mdziko muno mpaka adzafikire a Malawi okwana 11 million. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Amwansambo ati katemera wa AstraZeneca ndi ofunika kumasungidwa mosamala, kotero dziko lino lidziyitanitsa katemerayi pang'ono-pang'ono ndi cholinga choti asawonongeke. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe ku maofesi a boma komwe mwakhazikitsidwa ntchito yopereka katemera kwa anthu ogwira ntchito mboma komanso omwe adapuma pa ntchito yawo. Mwina muthu amafunsa kuti bwanji osangoyitanitsa 11 million ya nthawi imodzi. Mankhwala amenewa ali ndi amati half life umwe wake ndi wochepa ndi 6 months zokha, ndiye sitingangoyitanitsa mbirimbiri, otherwise ndoti tidzataya mankhwala ambiri. Mkona tikumabwetsa pang'ono-pang'ono tikathano amenewa tibwetsenso ena and so on and so forth until population yonse imene ita target tifikira ndithu. Ntchito yokhazikitsa kupereka katemera kwa anthu ogwira ntchito mboma inakhazikitsidwa ndi wachiwiri kwa mkulu wa mlembi wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino a Janet Banda. Abanda analimbikitsa anthu ogwira ntchito mboma kuti akabayise katemerayi. Alimbikitsa kuti asamamvere zimene zikuyendera mu social media ndizofunikira kuti aliyense atenge udindo umenewo kuti wanaziteteze iye komanso tipitirize kutetezana mmene tikukhalira mu community mwathu. Ndikulimbikitsa ma civil servants ogwira ntchito mboma onse kuti ndithu abwere kuno ku chipatala cha COVID vaccination cha Seguriro Capitol Hill akhala ali kuno wiki yonse anthu ndithu azibwera zizabayisa katemerayi. Chifikireni nthenda ya COVID-19 mdziko muno mu April chaka chatha anthu oposa 33,230 ndiomwe adapezeka ndi nthendayi ndipo anthu oposa 1,096 adamwalira. Unduna wa zamalo wati ukukambirana zokhazikitsa komiti yakuti idziwunika nkhani zokhudza malo. Iwo wati uchita izi chifukwa nkhani zakusagwirizana pa nkhani ya malo zikuchuluka. Wachiwiri kwa nduna ya zamalo Abidamia ndi amene anena izi pamene amakamva nkhani zokhudza kulandana ndi kulowererana malo ku Mpemba mu mzinda wa Blantyre. Justin Mkweu ali ndi ripoti. Amia anati akufuna kuthesa zolandana ndi kulowererana malo mwansanga ndi chifukwa chake akukhazikitsa komitiyi. Timafunisisa kuti anthu amene akupanga zimenezi zithe chifukwa Dr. Lazarus Chakwera akufunisisa kuti nkhani ya malo anthu asamangotenga malo
osalipira kapena kungolanda malo kwa mafumu zikuchitika konsekonse nde tiyena kuzithesa pakati pano nde nduna kwathu tikuonesesa kuti zithe zimenezo. Pamkumanowu pomwe panali mafumu akuluakulu oona za malo komanso akuluakulu a bungwe la Malawi Housing, ndunayi yawauza akuluakulu a khonsolo la boma la Blantyre komanso a Malawi Housing kuti akonze mavuto ndi skulu ya Staff Development Institute pasanathe masabata awiri. Mkulu ogwirizira wa SDI apita Mutete anali wokondwa ndi mmene amiya ayendesera nkhaniyi. Ife SDI Staff Development Institute tinapereka mapepala athu onse ndipo anzathu nawonso inafika nthawi ya kuti anena ndipo taona mmene amaonekera zikuonekeratu kuti pamene amalakwa pamene alibe mapepala zaonekeratu moti anduna sopano atiuza kuti tikumane kata kuboma tione analakwa apandani ndipo mogwirizana tapangana kuti chani kuti amene anamanga poyo apangidwe chani kuti tiyamba liti kuti malo akhale andani tonse mukambirana. Nkhani zolowererana ndi kulandana malo zachuluka makamaka mu mizinda ya dziko lino. Akuluakulu a khonsolo ya Mzuzu ayikira kumbuyo ganizo lawo lomachitira misonkhano yawo mboma la Nkhata Bay. Iwo ati nthawi zambiri zokambirana zawo sizimaphula kanthu chifukwa chakuti anthu ena amasokoneza misonkhanoyi ikachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Kuchokera ku Mzuzu, Samkanimira ali ndi zambiri. Fumu ya mu mzinda wa Mzuzu a Kansala Brian Kondwani Nyasulu amayankhula izi poyankhapo pazomwe anthu amanena kuna kuti khonsolo ya Mzuzu ikuononga chuma chochuluka pomakalipira ku maloji a mphepete mwa nyanja kumene amakachitira misonkhano pamene aini maofesi mu mzinda wa Mzuzu omwe angagwiritsire ntchito. Sabata yatha khonsoloyi inakachitira msonkhano wake ku Chatonda mboma la Nkhata Bay patangotha mwezi atapanganso msonkhano onga hotere kuchikale mboma lomweri. Komano Anyasulu anena kuti malo opangira msonkhano ku maofesi awo ku Mzuzu ndi ang'ono ndipo ganizo lopita ku Nkhata Bay sinachitike kamba kulemekeza malamulo a utsogoleri koma kuti sokutsatira ndondomeko zopera muliri wa COVID-19. Sikuti ndi nkhani ya ndalama ya pali zambiri zimene zikuchitika zimene tikupanga malingana ndi kuti titete panopo tikulowesatu ma systems ambiri andi amene woto wafunika kuti ifeyo tikhale tuti concentrating kwambiri chifukwa malo amene tinawo kunoko tundochepa tikapangiranso tu pa Mzuzu City Council pamakhala tu ma interruptions ambiri anthu to amachoka maofisi amene mu assembly kumakapanga tu za maofisi. Kenaka anali wodabwa kuna kuti anthu sakuyankhulapo za makhonsolo a Lilongwe ndi Blantyre omwe akhawita misonkhano yonga yotere m'maboma a Salima ndi Mulanje. Komano mmodzi mwa anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu apita Mumba anati khonsolo ya Mzuzu ikuphwanya ufulu wa anthu a mu mzindawo okamvetsera mikumano ya makhansala. Amumba anena kuti anthu okhala mu mzindawo akuyenera kukhala ndi chidwi ndi kutsatira zokambirana za makhansala ndipo ngati alephera akuyenera kumvera kudzera pa nyumba zofalitsa ndi kusindikiza mawu zinthu zomwe kuti sizikuchitika. Nkhani imeneyi anthu ambiri aku Mzuzu kunoko akudandaula kwambiri chifukwa ngati khanso ntchito yake ikamapanga ntchito zake poyera anthu ambiri amapita kuti ngati nkhani ndi hotelo amene akufuna kapanga witness akaone imene zikuyendera ma deliberations awo ndiwo sakupasidwa mpata kuti apita akaone zimenezi and izi zachitika monse kawiri konse ngati khanso iyeyo khanso ili malo okhala ife ngati anthu zikudesa nkhawa kuti ife malo athu akhala bwanji abwino fo iwo malo abwino alibe atikozera bwanji site yathu kuti ali masomphenya anthu amenewa. Khonsolo ya Mzuzu ikudutsa mavuto zachuma pomwe ikulimbana ndi kupereka ngongole pafupi 1 billion kwacha kwa makampani komanso anthu ena. Mukonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV tibweranso zakangutha izi.
Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Chavuta nchani? Pakazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchiparako. Ndikuyenera ndifike kunsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakuna mizani. Njira zolelera nzosaopsa kukomwe. Zona. Etu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani kuchipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. takulandiranso kupitirira nkhani zathu madzulo wano. Ophunzira a Malawi 41 atha kutaya mwayi wa maphunziro apamwamba kamba kakuti sangakwanitse kupereka ndalama zokwana 6.2 miliyoni kwacha zolipira maphunziro awo. Ophunzira awa amene ndi apa sukulu ya kachenjede ya De Young anayamba kuphunzira pa sukulu ya kachenjede ya College of Medicine kutsatira mgwirizano pakati pa sukulu ziwirizi. Koma pamene mgwirizano wapakati pa sukulu ziwirizi wasokonekera, ophunzirawa akuyenera kuyamba kupereka fizi paokha zimene ambiri akuti sangakwanitse. Eric Msikiti ali ndi zambiri. Mwezi wa Julai mchaka cha 2015 sukulu ya ukachenjede ya De Young inasayina mgwirizano ndi sukulu ya ukachenjede ya boma ya College of Medicine. Kutsatira mgwirizanowo, ophunzira ukadaulo wa mankhwala pa sukulu ya De Young anayamba kuphunzira pa sukulu ya College of Medicine kamba kuti pa nthawiyo sukulu ya De Young inali isanakonzeke kupereka maphunzirowa. Ambiri mwa ophunzira amenewa anasankha kupita ku De Young kamba kuti sukuluyi inalonjeza kuwalipirira maphunziro awo. Mu mgwirizano wa sukulu ziwirizi, sukulu ya De Young inadzipereka kulipira sukulu ya College of Medicine pophunzitsa ophunzira akewa. Koma pamene patha zaka zisanu, sukulu ya De Young ikukanika kukwaniritsa mbali yake ya mgwirizano, zimene zapangitsa kuti College of Medicine ifunse ophunzirawa kuti adzilipira okha maphunziro awo. Koma mmodzi mwa ophunzira okhudzidwa, Melina Kamwendo, wati sangakwanitse kulipira 6.2 miliyoni kwacha pa chaka. Tinangodabwa kuti mu 2021 pa 7 January akutiuza zonena kuti muzilipirabe 6.4 miliyoni. Imene ife sitingakwanitse. Pa 24 February chaka chino, ophunzirawa anafunsa konsolo yoyendetsa University ya Malawi kuti iwaganizire kuti adzilipira 550,000 kwacha pa chaka monga ophunzira anzawo aku Malawi. A Jeremiah Dambuleni ndoyimirira ophunzirawa. Komanso tinalemba kalata ndithu kwa akuluakulu a University of Malawi kuwadziwitsa kuti sitingakwanitse kulipira fees imene, ndipo fees imene aitsitseko kuti ikhale ngati mmene amalipirira anzathu aku Malawi. Komabe konsolo ya UNIMA inakana pempholi ponena kuti ophunzirawa anapita ku College of Medicine ngati odziyimira paokha. Mkulu wa sukulu ya Medicine Macpherson Malewa atsimikiza za nkhaniyi ndipo ati sukuluyi ikungokwaniritsa chigamulo chimene konsolo ya UNIMA inapanga kale. Amalewa sanakambe ngati sukuluyi ingaganizire ophunzirawa ponena kuti nkhaniyi ili ku bwalo la milandu. Kwa mmodzi wa makolo a ophunzirawa, Lloyd Makangala, wati makolowa sangakwanitse kulipira ndalama zokwana 6.2 miliyoni kwacha pa chaka. Anawa anapita ku De Young mwina chifukwa kuti scholarship yankapereka inali yabwino kuganizira ndi umphawi yadali nawo
scholarship ena nkakhala pa 100%, ena 50%. So we said kulibwina apite uku mwina tithe kupulumuka pang'ono. Komano kumapeto kwake zaoneka kuti zavuta kwambiri pamene tikufusidwa tizipereka 6.2 million pa chaka pa mwana wina aliyense, zimene ngati ife makolo sitingakwanise. ophunzira atatu mwa ophunzira 44 amene akhudzidwa ndi nkhaniyi ndi ochokera m'mayiko akunja kwa dziko lino, ndipo zikuoneka kuti alibe vuto kulipira ndalamazo. Kubwera kwa luso la makono kwasintha kachitidwe ka zinthu zambiri mdziko muno komanso mayiko ena pa dziko lapansi. Tsopano ndi mbiri yakale kuti munthu dzivutika pofuna kulumikizana ndi munthu wina aliyense ngakhale ali ku dziko lakutali. Mulipotiri Isaac Salima akufotokoza mmene luso la makono lathandizira kusintha miyoyo ya anthu ena ovutika kapena amene apezeka mu nyengo yofunikira thandizo. Masiku ano munthu sukuyenera kukhesa tukuta kuti ulumikizane ndi wina aliyense kulikonse pa dziko lonse lapansi, popeza kungolemba pa masamba mchezo munthu makhala kuti walumikizana ndi anthu ochuluka pa dziko lonse lapansi, pamene ena akugwiritsa ntchito masamba mchezo pomafalitsa nkhani zabodza komanso kunyoza anzawo. Nzika zina za dziko lino zikugwiritsa ntchito masambawa pa cholinga chabwino. Kudzera mu masambawa ena pano adalipiridwa sukulu, kuchipatala kapena thandizo lililonse losiyanasiyana. Astera Kamwendo wochokera ku Nangumi 1 kwa mfumu yaikulu Machenjeri kuchigumula mboma la Blantyre, amuna awo adawathawa atabereka mapasa atatu. Nkhani yawo itamveka pa masamba mchezo, anthu ena adathamangira kukawathandiza ndi zinthu zosiyanasiyana. Louis Nsomba anabadwa ndi ulumali, iye sayenda komanso khala pansi ndipo amangokhalira kugona, koma nyamatayu ali ndi luso lokonza mafoni. Atalemba pa masamba mchezo kuti akufuna anthu akufuna kwabwino kuti amuthandize ndi zipangizo zokonzera mafoniwa. Lero umoyo wake udasintha pamene anthu adabweradi ndi thandizo losiyanasiyana, ndipo mu nyengo ya muliro wa COVID-19 zaonekanso kuti anthu ali ndi mtima othandiza ena. Bungwe la Muslim Youth United lidayambira pa masamba mchezo, koma pano bungweli likuchita zakupsa pamenenso posachedwapa lidatolera ndalama zokwana 34 miliyoni kwacha nkugula katundu osiyanasiyana amene lidakamupereka ku chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central. Idzitu ndi zitsanzo zochepa chabe za anthu amene akugwiritsa ntchito njira zamakono pothandiza ena. Nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako adati ndokondwa kuti kukwera kwa luso la makono kukupitirira kuthandizanso anthu ena. Taona Malawi angapo kuthandiza pa nkhani ya COVID kugwiritsa ntchito digital means. Anthu ena kuthandiza anthu amene ndovutika kugwiritsa ntchito digital means, zinthu ngati WhatsApp, ena Facebook, digital means. Pala anthu kuthandiza ana masiye, ena kuthandiza ana school fees, anthu nomasonkha ndalama. Komanso sipokhapo si ndalama zokha, komanso nthawi zina kuvutika sinje kuti kusowa kwa ndalama kokha. Zimene akuchita anthuwa zikuyenera kupereka chitsanzo kwa anthu amene usiku ndi usana amakhalira pa masamba mchezo, kugawana zithunzi zolaula, kunyoza ena kapena kuthera mawu anthu amene ayambana nawo. Ndipo iwowa akuyenera kudziwa kuti pa masamba mchezo akhoza kusintha miyoyo ya anthu ena kwina kwake. Boma latiliyesetsa kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene alibe kuthekera kupeza madzi aukhondo kwa aliyense. Chiwerengero chimaonetsa kuti anthu 67 mwa 100 aliwonse ndi amene ali ndi madzi aukhondo nthawi zonse. Kwezi Gausi ali ndi ripoti. Nduna yoona za nkhalango komanso chilengedwe inasetembo inati ndi anthu 33 pa 100 aliwonse amene sanafikiridwe ndi madzi aukhondo, koma boma likuyesesa kuti lifikire aliyense ndi madzi aukhondo pofika chaka cha 2030. Andunawo anayankhula izi lolemba pamene nali tsiku lokumbukira za madzi. Tsikuli limakumbukiridwa pa Machi 22 chaka chilichonse. Dziko la Malawi lero pa 22 March 2021 mogwirizana ndi maiko onse pa dziko lapansi likuchita nawo chikondwerero choganizira kufunika kwa madzi. Tsikuli limaganiziridwa chaka chilichonse pa 22 March. Mfundo za chitukuko za bungwe la United Nations za Sustainable Development Goals SDG number 6
imatsindika kwambiri kuti aliyense adzakhale akumwa madzi abwino pomwe adzafika mchaka cha 2030. Ndipo umodzi mwa akuluakulu ku ndunawo a Joseph Magwira anena kuti dziko lino ngakhale likuyesesa kuti lifikire ndi madzi wina aliyense koma likadali kutali kuti likwaniritse maloto ake. Ndipo iwo anafotokoza kunena kuti ntchito ya madzi imakhudza magawo osiyanasiyana amoyo zimene zimaposera nkhani yokhudza ndalama. Tsiku lokumbukira madzi mdziko muno akulikumbukira pamutu onena kuti kusamala madzi. Bungwe la Malawi Red Cross Society lolemba laphunzitsa polisi thandizo loyambirira kupereka kwa anthu akachita ngozi. Chiwerengero chikuonetsa kuti chaka chatha anthu pafupifupi 1221 anamwalira pa ngozi zimene zikanapeweka. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu oona za ntchito ku bungwe la Red Cross Priska Chisala ananena kuti thandizo loyambirira ndilofunikira kwa apolisi onse mdziko muno chifukwa iwo amathandizira populumutsa miyoyo. Ndipo iwo anati apolisi amakhala oyambirira kuthandizira pakachitika ngozi zogwa mwazizizi. Polisi ni nthambi imodzi ya boma imene tinaona kuti imatengapo gawo kumbali yokhudzana ndi first aid. Koma mwina upangiri weniweni wa first aid yo mwina ndi wosakwanira kwenikweni. Ndifaka tinanena kuti tathandize ife polisi azathu apolisi wapatsa maphunziro oyenerera okhudzana ndi first aid kuti zathandizire mu ntchito yawo ya tsiku ndi tsiku. Wachiwiri kwa wamkulu wa polisi mdziko muno Amerini Yolamo anena kuti apolisi alibe upangiri woyenera wa thandizo loyambirira umene akhoza kupereka akafika pamalo pamene pachitika ngozi. Ayotama anati miyoyo yambiri imatayika kamba kakuti apolisi alibe upangiri woterewu. Maphunziro amenewa ndi ofunikira kwambiri. Tonse timakudziwa ntchito ya traffic pansewu. Kukachitika ngozi ndi amene amatsogola kukaona kuti ngozi yachitika bwanji zachitika ndizotani. Zimene zakhala zikuchitika ndizonena kuti ngozi ikachitika anthu athamangira pansewu koma malo moti tikapulumutse miyoyo sitinapulumutse chifukwa chosowa ukadaulo woti tikhoza kupulumutsira moyo. Koma training imeneyi tsopano itilimbikitsa kuti amene akhale kuti aphunzira akathamangira pa msewu akapeza munthu wovulala akhoza kumuthandiza ndi kumseva kuti munthu uja sangathe kumwaliranso ngati amafuna kumwalira. Ndipo ripoti la bungwe la World Health Organization linaonetsa kuti anthu pafupifupi 1.2 miliyoni ndi amene amamwalira pa ngozi za pa msewu pa dziko lonse lapansi pa chaka. Boma latetsa contract imene inali nayo ndi kampani ya Motor Angel yokonza mbali ya msewu wa Rumphi Nyika Nthalire Chitipa pamene inali itagwiritsa kale ndalama zopyula 1.7 billion kwacha. Mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Emmanuel Matapa watiuza kuti msewuwu akuyenera auyambirenso kuchokera pa Rumphi Boma. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Kampani ya Motor Angel inapasidwa mtunda wa makilomita okwana 20 kuti ilime ndi ndalama zokwana 5.1 billion kwacha, koma kuyambira mchaka cha 2019 kufika tsopano kampani yakukwanisa kulima msewu utalika 6 km. Project inasayinidwa kuti iyamba pa 24 August chaka cha 2018 ndipo imayembekezeka kutha mwezi wa March chaka cha 2020. Panali pachizungu kuti ngati ma contractual disputes kusiyana kutanthauzira kwa momwe contract inenera kuyendera pakati pa contractor ndi ife ngati client ndi tinachiona kuti mwina tisapite patali tingoitseka contract imeneyo chizungu chomwe amaicha termination. Maissues ena anali kukhala nkhani ya ndalama komanso mwina mvula momwe magwera ndalama zomwe timayika ma project zimakhala zili budget. Ma contract athu timacha admeasurements kuti munthu amalipidwa ntchito yokhayo yomwe wagwira ndi ndalama zili nali budget momwe amapanga budget review ndi ndalama zotsalazo zinapita ku ntchito zina mu road sector momwe wa transport sector. Poyankhulapo mneneri wa kampani ya Motor Angel Thomas Chafunya anati contract yawo yathesedwadi koma anati sangayankhule kuzambiri popeza kuti sayankhula zokhuza contract kupyolera kwa atolankhani. Pakadali pano boma lati msewu wa Rumphi Nyika Nthalire ndi wofunikira kwambiri ndipo ndi umodzi mwa zitukuko zokwana 15 zimene boma latonse ndilozipereka kuchita.
poyankhula loweruka pomwe wachiwiri kwa nduna za mtengatenga Anansi Chaulandoko anayendera nsewuwu anati iwo ndozipereka kumalizitsa nsewuwu. Iwo anati pakadali pano ayika padera ndalama zokwana 1.2 billion kwacha zimene zithandizire kukonzanso nsewuwu pamene akukonzekera kuti aukonze bwino lomwe. Boma la tonse ndi boma lomvetsera kwambiri, ndi khumbo lawo a president kuti nsewu uno wa Chitipa Nthalire ukhale mmodzi mwa misewu imene yasankhika pa zitukuko 15 zimene boma la Malawi likufuna kupanga. Ndi mwina poyamba paja timatha kumadula 10 km 20 km koma ulendo uno atenga 260 km yonse. Pakadali pano boma lafunsa kampani ya ZCCC komanso ya China Railway kuti iyambe kukonza mmene mwaonongeka kwambiri pa nsewuwu. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wayamikira utsogoleri wa Malemu John Magufuli wa mdziko la Tanzania. Katemera onjezera wa COVID-19 afika mdziko muno mwezi wa Meyi usanathe. Munkhani zina unduna wa zamalo ukulingalira zokhazikitsa komiti yowunika nkhani zamalo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamask nthawi zonse kuti mudziteteze ku mliri wa COVID-19. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mokoma nonse. Madzulo abwino muli ndine Gary Samati ndipo tsopano tikupasilani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Kufunda pang'ono komanso kukhala kwa mitambo ndipo kugwa mvula ya mabingu mwapo ndi apo mawa uno. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu madera ambiri. Tsopano tikupasilani mmene kutatenthere komanso mmene kutazizire madera osiyanasiyana. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri ya pakati pa 25 ndi 33. Ku Blantyre pakati pa 18 ndi 28. Ku Lilongwe pakati pa 18 ndi 29. Ku Mangochi pakati pa 23 ndi 32. Ndipo ku Mzuzu pakati pa 19 ndi 28. Mphepo ikomba mochokera mbali zosiyanasiyana koma idzomba mwamphamvu madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkuja kudzagwa mvula madera ambiri. Pomaliza tikupasani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 23 March 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekezeka kutuka 12 minutes to 6 ndi kulowa 3 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa likuyembekezeka kutuka 11 minutes to 6 ndi kulowa a minute to 6. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezeka kutuka 18 minutes to 6 ndi kulowa 4 minutes to 6. Za nyengo ndi zomwezi, mnali ndine Gary Samati, madzulo abwino. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera itatu ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongola dzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongola dzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama, komanso mukayika ndalama yambiri mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double omwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Qualified from the Africa Cup of Nations qualifiers.
Hello and welcome to our new week on Focus on Africa, coming to you from BBC World News. We're going to start in Tanzania. African heads of state have been paying tribute to the former president John Magufuli at a state funeral in the capital, Dodoma. Mr. Magufuli died last week at the age of 61. Tanzanian authorities have said that Mr. Magufuli, one of Africa's most prominent coronavirus skeptics, had died from heart failure. Well, over the weekend, tens of thousands of people lined